Sekalinna tudanna, mabbici-bici tau pura suwali. Witabu mabbici. Makkedaka, iya siji iru mabbici tau. Apa ku pura mabbici, dili mita ka. Ka iya si kapero. Wengka tong maddeppe. Makkeda ustaz, cinampa ni gare maccarama, engka mena lawi benena bos e. Aja nopo makkeda bos aga to. Intinya bos sa. Makkeda ka, oh iye, Pung Aji, ya ko iya de'ga masalah. Mau 5 menit jadi tu. Walhasil, denre na maccarama tidak sampai 5 menit, tidak sampai 10 menit. Dia lagi 10 menit. Habis ceramah saya turun. Engka iyaro nangnge, memang ibu telisu. Pada kara si kalau nahoro. Makkedai, magi ta cinampa mindi maccarama. Ih, asli ndak makkeda. Keda, namuna sa sijakko makkumuro. Keda ka dena cocoki menre Pung Aji Pak Noni. Makanya iya kong kalebbi-lebbi narengi Puang Allah Ta'ala aja mo tatalliwe-liwe. Aja mo taliwe-liwe, contoh, idi cantik-cantik e, aja mo musombong. De na namelo mewa ada tau kuri na magaretta pada iya. Contoh mi, contoh mi. Malah biasa ada cewek-cewek bilang, "Ai, tidak level." Wih, tidak level. Jangan sampai Anda sombong dengan cantiknya. Ya tomi tu mu cantik ko malolo-lolo ko. Iya ko kapalanna ni pada selatan. De gaga, aga melo mu cantik ka, mo mu leco. Nissa te makkeda matoamu je sappo. De gaga. De perlu. Mungkin Bapak Ibu pernah lihat kasus. Ada orang cantiknya luar biasa. Terus naik motor. Lo motor, kecelakaan, tappa sunyu, cappu ingatna. De gaga. Ko Puang Allah Ta'ala melo, Pak. Silalona tau irita sukku-sukku limanna. Silalona tau sukku-sukku irita limanna. Sekalinya lo mangoto, napassu limanna, nasarempe oto. Padahal harus diamputasi. Selesai, Pak. Ada orang naik motor, kampungku ye, memmotoroi, kecelakaan, engkai watakkalewe ko wirinna lalengnge, engkai ajewe ko tengngana lalengnge. Silalona motor sukku-sukku, berapa hari kemudian harus hilang kakinya satu. Makanya kong kalebbi-lebbi tu, Pak, ya tomi tu merommo, sombong kong kalebbi-lebbi. Narengi Puang Allah Ta'ala lebbi-lebbi dalle, aja mo mutalliwe-liwe sembarang melo mupodangi tauwe. Jamo. Saya pernah diundang ceramah di salah satu daerah. Ya. Nappa ka tama yawana pestae, mabbici-bici ni tauwe. Akkeda anak-anak lo macceramah. Aseng kapang anak-anak. Wettiro kira-kira lebih ni 10 taung. Depa na mapute gemme'e wettiro. Ya, ya rekeng mengerti matokka, Pak, maka beccu memang ma kasi de to. Sekalinna tudanna, mabbici-bici tau pura suwali. Witabu mabbici. Makkedaka, iya siji iru nabbici ka. Apa ku pura mabbici, dili mita ka. Ka iya si kapero. Wengka tong maddeppe. Makkeda ustaz, cinampa ni gare maccarama, engka mena lawi benena bos e. Aja nopo makkeda bos aga to. Intinya bos sa. Makkedaka, oh iye, Pung Aji, ya ko iya de'ga masalah. Mau 5 menit jadi tu. Walhasil, menre na maccarama tidak sampai 5 menit, tidak sampai 10 menit. Dia lagi 10 menit. Habis ceramah saya turun. Engka iyaro nangnge, memang ibu telisu. Pada kara si kalau nahoro. Makkedai, magi ta cinampa mindi maccarama. Ih, asli ndak makkeda. Keda, namuna sa sijakko makkumuro. Keda ka dena cocoki menre Pung Aji Pak Noni. Makkedai, ipodatto ma naseng di ka ba. Medde, jadi lo tudang. Yang menjadi persoalan yang punya acara datang marah-marah. Ini kejadian, Bu. Engka nero punya acara, tetto ko yoloku, banyak tau ke desa, kenapa sebentar sekali dah siap perkawinannya? Tata naseng hubungki, bilata pole tu, na dena kena 10 menit. Maka tak dampingi ka Pung Aji. Magi maka, engka nange, bici ka makkeda cinampa ni. Ni iyaro. Pada ka kuro Pung Aji. Nasa jallo kanga. Ya, wettiro de ukedo. Apa kada ka isi salah temi sa ye. De ukedo. Tapi karena macai sa, de, mau ke sasi jallo kanga ni ga iyaro. Terpaksa ka karo Bu Aji. Bu Aji? Boleh makan. Apa nabilang ini bapak yang punya acara, Ustaz? Ini saya punya acara, itu tamu. Magi nengka naseng ero tengkalinga bacana, tamu ya, naiya punna acara, tak dampai ka Pung Aji. De wissengi. Jadi malaki agguruang ko Bu e, makkeda, "Iya ko tania acarata aja ni di mangatoro." Ya, tudani bawang, engka pale beppa tawata, alhamdulillah. Ko de gaga, matu pitellau. Nah, ko? Begitu. Artinya, sini teman-teman bikin khawatir, mari kita belajar menghargai orang. Kapan mau ki dihargai, belajar menghargai orang. Tapi sebaliknya, kapan tidak bisa ki menghargai orang, maka orang pun akan menjadikan hina kita. Itu intinya. Ya. Seterusnya, sininna tomatoa malebbi engka hadere. Biasa tolo malingkaringa calama pada iye, Bapak Ibu. Terutama acara botting. Di, iyaro wita ko acara botting, marommo mause tauwe. Maderri to, menreki maccarama manre. Makanya tu, kalau ka menre maccarama milo tulung, aja ga jolo manre, aja ga jolo maccurita, aja ga mabbici. Pada mana? Engka maneng matti makkeda, "Taroni, Ustaz, anre maccarama matoki to manre mato." Makkeda katabe Bu Haji, "Idi na pale maccarama nia manre." Itu namelo. Yang seperti ini Bapak bilang hadir. Apa salahnya sebentar? Pada kalau ki maringkalinga ceramah, betul? Mawetti tasedding. Kalau ki mite jatta, idi na cuku. Aja na jangi tapacuku. Nacengari mau kenapa kinita? Iya pagala jaji ko makro. Magi tena idi na cuku mite makro. Namanya menghargai orang. Jadi iya tu marommo kejadian, sembarang mena pulangi tauwe, sembarang mena gorengi tauwe, iya kongka lebbi-lebbi ri sesena. Makanya insya Allah, salat itu berdiri, ruku, sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala sempajanna tauwe, mabbarakka tettonna, mabbarakka ruku'na, mabbarakka sujudna, insya Allah. Iya. Idi to sogi aja mo sembarang tapodang ke situ peddi. Taggiling ame keadaangnge. Cinampa tu ya Puang Allah Ta'ala. Persoalan cedde bawa ko Puang Allah Ta'ala melo solangi tauwe, labo ipa. Begitu pun sebaliknya, anu cedde mi ko melo Puang Allah Ta'ala patarakka derajatna tauwe. Sebentar saja. Ora ini sidi contoh to, contoh mi. Engka tau mammotoro i. Cappu apa bensinna motoro'na. Makkeda pakkampongnge, "Magi motoro'ta?" Nasa cappu bensinna. Nasa werrungngi tangkinna. Isuro werrungngi tangkinna. Wettunna nawerrung tangkinna, taddenna isi bukunna. Tama koro tangki. Akakku anu cedde moto ku melo masola tauwe. Iya. Contohnya ro warekku, tapi itu kejadian. Itu. Jadi ya kongka lebbi-lebbi narengngi Puang Allah Ta'ala, mari kita syukuri dan berniat untuk menjadikan sebagai jalan sarana untuk beribadah. Dalle-dalle talebbi-lebbi, pakai mattulu. Iya, makanya engka korban Palu, korban Palu. Iyaro korban Palu lele maccarama-maccarama podangngi sijinna. "Hei sappo, aja lalo mutalliwe-liwe kongka narekki dalle Puang Allah Ta'ala, kaka nasengnge." Makkeda magi kede, "40 ka tau monro Palu. Sappa dalle, upattingka-tingka bolaku, welli upojie. 40 ka tau naseng monro Palu, sappa dalle, upattingka bolaku, welli upojie. Sekalinna naseng kedo tanae, larika massu pole bolaku, massulara ponco, mabbaju kose, 5 mi menne giling amite bolaku naparapai Puang Allah Ta'ala. Saya katanya baru sadar, maka ternyata semuanya ini adalah titipan Puang Allah Ta'ala." Digaga, Pak. Iya, itu lagi pakkitae titipan. Niki miti buttina. Engka tau 60 taung umuru'na, 50 mi taung makkita, 10 taung ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Titipan. Engka tau yang hadir 60 taung umuru'na, 50 mi taung isuro jokka-jokka, 10 taung ipake ko Puang Allah Ta'ala. Kena stroke. Ko Puang Allah Ta'ala melo digaga, Pak. Makanya ketika kita selalu sadar dengan pemberian Allah, kita syukuri, justru Allah tambahkan nikmat. "La in syakartum la azidannakum." Iya. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi syukuruki pabbereku, utambah pulani dallena." Nah, sekarang bagaimana wujud syukur itu? Maka dengan cara salat lima waktu. Iya tu sempajang itu tanda syukur ri Puang Allah Ta'ala itu. Iya, tanda syukur. Nih, ko melo pikkiri ko biang hadir, iyaro siaga syukur sempajang lima waktu bawa ko melo irekeng, ipasiangka, ipabberena Puangnge, jauh tidak seimbang. Jauh tidak seimbang. Aye, berakan pertama sempajang yasengnge tettuttu dan lain sebagainya. Insya Allah, makanya berusaha pecarani pakanjaki sempajang, na barakkakeki dalam tongetta, insya Allah. Yang kedua, begitu hebatnya sholat, hampir semua bacaan dalam sholat itu bernilai doa. Makanya sholat bisa dimaknakan doa. Nah, iya moro mana tarima Puang Allah Ta'ala. Biasa tengkalinga, "Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni." Tabe, Bu, sikanja'na taissengi bettuangenna iya. Ko massempajaki tabaca matettu tu, kanja'na ko issengi bettuangenna. Na iya mo bawang arua ewe natarima Puang Allah Ta'ala ri lalenna sempajatta, itu luar biasa nilainya sekali. Engkani koro nakenna makkeda, "As-salatu miftahul khair," iyatu sempajangnge pagguncina sininna decengnge. Iya ko iya natarima Puang Allah Ta'ala doa ada delapan permintaan kita, di samping juga dengan tobatnya, maka insya Allah engka manenni pagguncinna decengnge lino lettu akhirat, engka manenni. Coba gare, buka tasi siddi. "Rabbighfirli," taddampengka Puang. Ini memberikan isyarat. Maka di koto melo milo dari Puang Allah Ta'ala, setidaknya itobaki jolo. Deh. Makanya habis tahajud, puraki mattahajud. Aga jolo sikirina, astagfirullah, astagfirullah. Tobaki jolo. Itobaki jolo ero. Apa de jadi riset dosa tasessu, Pak. Bapak Ibu sekalian. Purapi matu toba, astagfirullah, astagfirullah, nappaki marillau. Nah, yang pertama harus diminta ketika berdoa, "Rabbighfirli warhamni," pammasena Puang. Pammaseta Puang. Magi na pammasena Puang Allah Ta'ala? Degaga wedding kejadian ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya di sini tidak bisa hadir kalau bukan dengan rahmat Allah. Tadi malam saya lagi juga di daerah dalam Purus Bone. Itu semua rahmat Allah. Silalokong kekoe, pura loro wasra matu kursi kore pura si magaribi ko sore pura, itu semua rahmat Allah. Makanya, Bapak Ibu yang hadir, iya ko iya ro melo narengi Puang Allah Ta'ala pammasena, lino akhirat itu. Nah, makanya ilo jolo, kanangi Rabbighfirli, tobaki jolo. Yang kedua, warhamni, tamaseika Puang. Iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala, tabe. Orang tidak mendapatkan apa-apa kalau bukan dengan rahmat Allah, bahkan tak boleh masuk surga kalau bukan dengan rahmat Allah. Ya. Ada cerita Nabi di Madinah. Ero Nabitta maccarita ko Madinah makkeda, engka tau 450 taung namakkasiwiang. Bukan umatnya Muhammad, umat sebelum Muhammad. 450 taung namakkasiwiang. Sampai-sampai apa dia minta, "Ya Allah, wafatkan saya dalam keadaan sujud, bangkitkan saya dalam keadaan sujud." Diterima paddoanna, masa Nabitta. Apa yang terjadi? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He malaikatku, antarakan tama he atakku tama suruga, nasaba pammaseku." Makkeda ro atae, "Puang, tabe, saya ini mau masuk surga karena ibadahku." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, tidak bisa. Kamu itu harus masuk surga karena rahmatku, pammaseku, Pak." Makkeda, "De, Puang, meloka kasi tama suruga nasaba ibadahku." Itanai ko Puang Allah Ta'ala, "Hei, siattaukki je makkasiwiang?" Makkeda, "Saya 450 tahun beribadah, ya Allah." Oke, 450 tahun. Kita mau lihat nilainya ibadata. Meki naseng mite ro barakana nilaina ro sempajatta ro, ibadata 450 tahun. Mari kita timbang di sini. Yalai matanna siwali, dicabut matanya, baru ditimbang dengan ibadahnya 450 tahun. Apa yang terjadi? Ternyata masih berat matanya sebelah dibanding dengan ibadahnya 450 tahun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, matana mopi pabbereku matae siwali, na itu angkana pakkasiwiang." Tania apa tu pak matae, semoga angkana matae. Jadi sengi. Siaga nilaina matae siwali? 1 miliar 300 juta. Makkeda maneng ke Ustaz? Tahun 2015, saya diminta mendampingi jamaah haji plus ke Tanah Suci. Wettiro terjadi grand jatuh. Toh, ingeratu kapang? Buang iru geringi. Engka jamaah natamai matanna batu siddi. Pada akhirnya harus dioperasi dan harus mengalami cacat seumur hidup. Makanya pemerintah Arab Saudi wettiro, semua yang cacat seumur hidup akan diganti dengan 1 miliar 300 juta. Ya tu noropo? Oh, ternyata angkatna matae 1 miliar 300 juta, tapi de niattungka. Tapi kira-kira ko engka ga melo rimpa matane re di 5 miliar? Tentu tidak ada. Onro tanrini ro angke'na mata siddi. Na iyana tu matata tu pakajokka-jokkaki. Termasuk ya alhamdulillah ya pakajokka-jokka ka doang lica mi tapi. Marommo to kata mata-mata, marommo to kata matama. Marakka'na ro matae. Saya sampai di Papua, Merauke, Kalimantan, barakka'na idua. To kajokka-jokka, rissa pasilengi te kado iye, makkunrai iye, burani iye, iye, benena tau iye, beneku iye. Taro iye. Tapi engka tau ita tau melama-lama matana deni serupa benena. Nah, kembali kepada persoalan hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini warhamni ini. Makanya pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini yang kita minta pertama dulu, warhamni, tamaseika kasi Puang. Habis itu apa lagi? Setelah warhamni, wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Makanya itu kuisa bettuanna, Bu. Kita coba-coba gare mapala bettuanna. Nappa ki massempajang. Ya ko to pura sujud, ya patenna-tennangi duduk di antara dua sujud sambil dibaca, sambil mengikut hati, insya Allah. Malah biasa engkalinga napogurutta Sengkang, makkeda iya ko meloki isawalaki dalle'ta, iya ko mubacai warzuqni panyamengi pappeneddimmu. Ko ibacani makkeda warzuqni dalle'ku Puang, panyamengi pappenedding. Insya Allah. Itu. Nah, jadi kita kembali dulu. Rabbighfirli warhamni wajburni, tutupi kekuranganku ya Allah. Warfa'ni, angkat derajatku ya Allah. Ko Puang Allah Ta'ala melo makka derajatna te, insya Allah. De'gaga wedding mahalangi. Begitu pula sebaliknya, ketika Allah ingin menghinakan orang, menghinakan hambanya, hanya persoalan sedikit orang bisa hina. Oke? Nah, ini wajburni warfa'ni warzuqni. Terus warzuqni, dalle'ku Puang. Makanya makkoye. Nigi-nigi to nulle pakanjaki sempajanna, najagai sawakanjana, biasa dikalinga tu, ipakanjaki tu, ipakkelona ko Puang Allah Ta'ala. Kenapa bisa? Nah, iyanatu hikmana engka yaseng sempajang subuh ri wettu subuh e. Ta? Hikmana wettu e. Magiro sempajang subuh e nokko tette 5. Bahkan pernah itu sebelum jam 5. Nappa iro wettu subuh e degaga sebenarnya tau sisala, degaga. Degaga tau sisala. Pakkantoro moto subuh wedding lettu kantoro e masuk mele. Pappasa makkotoro, paddare makkotoro, paggalung makkotoro. Degaga tau sisala itu wettu subuh e. Bettuanna iyaro Puang Allah Ta'ala, kenapa subuh diletakkan pada jam sekian? Bettuanna nigi-nigi melo beraktivitas, melo sappa dalle, aja ji mujokka bawang ko de jolo mallaporo. Alaporoki jolo, kenroki malaporo. Okko pabbage dalle e, mabberewe dalle Puang Allah Ta'ala. Makanya to pakanjaki sempajang subuhna, pakanjaki sikirna, pakanjaki doana, insya Allah de nalisu pute itu diga dalle napole, tette engka. Makanya pakanjaki sempajatta. Ini subuh. Iya. Makanya ko engka to mabbage dalle, mabbage dui, aja nalele makkutana, siaga narekko sappo, siaga narekko, ih, cappu di turun makkutana. Illau toni koro pabbage to kaya he. Aga bettuanna bacaku, ih, degaga cau itu ko langsung okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah barakka'na subuh. Apalagi meloki tambai barakka'na subutta, loki mabbere jama. Ko masigi e, makkunrai burane saya selalu dengungkan di mana-mana. Ko masjid ki, apalagi masjid kita luar biasa. Loanna masjid kita. 50 mo persen lo massempajang subuh, weh, luar biasa. Tapi ya wita sempajang subuh e. Ko tania tau mattekkeng, tau more. Ko subuh. Padahal itu barakka'na subuh e. Lima sempajang degaga cau ega appalanna barakka'na subuh e. Lima sempajang. Na iya tonaro limae kaminang marejjing adalah subuh. Mega tau cau ko subuh e. Engka tau rajin loro, assara, mangaribi, isya, kala subuh. Engka lalo masigi, tania jamaah e cau, imangnge cau ko subuh. Engka topa. Onro rajinna tu subuh e. Tapi magi na marejjing karena memang pahalanya menjanjikan. Pada itu ke Mekah, toh? Di Mekah itu, di Masjidil Haram, satu kali salat di Masjidil Haram, 100.000 okkoi, nappa pada-pada. Di Madinah, Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10 pasebbu ko, napa pada-pada. Tapi tantangannya juga luar biasa di Mekah dan itu tidak akan hilang. Apa itu? Iya ko mapellai, mapella tongeng. De na pada pellana Indonesia tu. Mope ko pellana Indonesia, insya Allah masih bisa ditahan. Tapi coba ko pole ro pellana Mekah, saya pernah mendapati itu panas 45 derajat Celcius panasnya. Cedde meni tanah sitengah rede. Tantangan iro, tette iro, iya ko macekke, macekke tongeng, iya ko mapella, mapella tongeng. Itu tantangannya. Kenapa pahalanya menjanjikan? Karena tantangannya berat. Makanya, mega tau lo Makkah tu, Bu, de nulle passuppu-suppu bere jama'na. Rajin molo mabbalanca ko subuh, matakko ko sempajang. Teppe nipi, natoppoki kuttu. Labe. Ya lao. Magi misseng ustaz, jama-jamakku ya ko mendampingka jamaah, ya matteddu. Salah, salah, salah. Tette 3 ko rubu ko Mekah, jam 3 itu sudah membangunkan orang. Apa ya ko bappi tau nappaki moto mello massempajang ko Masjidil Haram, namo pakaranganna digato tonroi. Dena pada kamputta, namo kama pi tauwe. Masagena onronge. Coba kau di Mekah, oh, jangan coba-coba. Jadi tette 3 to moto matteddu, salah, salah, salah. Ketto-ketto dari kamar ke kamar di hotel itu, woi, salah, salah, salah. Ketto kada, lo, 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 lo. Bisa toro kapang ke Makkah da, engka siro nana matteddu. Itu kerja saya. Mendampingi jamaah umrah, mendampingi jamaah haji, pas sekali matteddu. Pokoknya mesem-mesem, laporoi, japi-japi toni, aga ni. Ini makoro. Iya nasi itu tau bikin kerja di sempajang subuh. Di Makkah itu memang pahalanya yang menjanjikan, tapi tantangannya juga luar biasa. Ina tu ya hukum itu makkeda kami lo Mekah, tacia manrasa-rasa aja mena talo, poda memang. Iye. Ina tacia manrasa-rasa mena talo, ina tu kong kapang Mekah lisu maccurita, weh, kanja paje Mekah, itu ri monro hotel iye. Nalo massempajang itu. Maka Bu. Apalagi ko reguler ki, tidak ada sejarahnya reguler dekat dengan masjid. Makanya 2 kilo, 5 kilo, 7 kilo, pakai bus orang. Nih, makanya ko kami tu malai sara, ina lo massempajang mangaribi, de nalisu, pura pissa. Karena itu naik bus itu berat, susah. Merejji, Bu, iko tomatoa kasi. Di itu negara rinring duduk-duduk. Makanya biasa ki pula makkeda, iya ko tomatoa kasi na dena nulle tetto riale, makkedde aja na tabawai. Iya. Makanya pemerintah Arab Saudi, saya pernah dengar itu bahwa ada himbauan. Makanya pemerintah Arab Saudi, aja na ji himbauan tau mate. Tapahamo? Matana ko tau melo na mate kasi aja na ji mpajokkai. Manyameng tu idi makkeda, "Wih, kanja apa yang napinri Mekka mana?" Ndo, tapanrasa-rasa mi mate ko de nulle tetto rialewe, tasuro lao na diga dampingi, tapanrasa-rasa ta tomatoatta. Ko ya makkero, badal hajikan saja. Ih, panrasa-rasa kasi, diga dampingi. Nappi ki do pesawat masih ni minit teme. Tadi apa cucu mau ye, Pak? Kenapa banyak orang tua stres di Mekah? Karena naharapi makkeda melo idampingi terru, pekko carana dampingi matterru ki, 40 ki sibawa, dua tellu mi bawa pendamping, lo ko yuni mamana turi sibawa. Apalagi kalau plus, Bu, oh, megangi tomatoa. Iya, iya, Bang, melolo-lolo tero. Jadi kembali kepada persoalan sini, teman-teman bikin kaji. Jadi inilah pentingnya tadi lisu sikina ke warhamni, tamaseka Puang, ikung ke pamasena Puang Allah Taala, di kamar ji. Itu. Terus wajaburni, warafani, angkat Puang, warafani, warzuqni, dalleku Puang, insya Allah. Iya, makanya tabe. Ibu-ibu yang berangkat suaminya pergi tugasnya, tapa mega ini sujud taidi imunri. Ko labe'ni lakkaita to, loni jokka, anre madeceng-deceng ni jolo, anre nambo na, anre na. Pura manre lo, loni ka jokka. Aja na waccue. To, aja na taccue, Pak. Katutu atakku tuli maccue ki. Ya ko patassi naloki maccue. Ah, de na ganonroi gawai. Oi, jokka ni dah ada. Dah ada makkoro lakke tadi. Selamat ki Khadijah. Tonna hati-hati di jalan. Labe'ni, biasa tu lakkai to macca jokka giling-giling mita benena, ko giling ni mita ki cawa-cawa toni. Weh, manyameng tu sedding, Pak. Tacoba-coba mi podangi beneta. Kada cawa-cawa ko je ko tu mi jokka. Atu di mata musa. Ih, naceri mi lakkena. Lono aja cawa-cawa. Naceri mi lakkena, giling kasi lakkena, mi cawa-cawa. Atu di cawa-cawa, jokka no. Ingerang garisangi baja. Wih. Saya pernah dapat gini, istri yang melepaskan suaminya dengan senyuman itu dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Ini seorang pakar psikologis dari Malaysia, namanya Fadilah Hamzah. Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Coba nih, pekko ni ko labai sas, labai matu lakketta, soro ni idi mala wae jenne to massempajang duha. Ta dua rakanna jolo. Iya matu ko nikmati na dua rakangngi, dua rakangngi itu sekenna matu sulu dua rakang, alhamdulillah, menyamai-nyamai sedih, paggennai eppa. Masawala wattutta paggenne enneng atau aro rakanna. Apalagi sekarang bupati kita ini, ya, dia minta itu supaya apa? Usahakan sholat duha sebelum beraktivitas. Mudah-mudahan ada na engka nangero ri kedanna Pak Bupati, Bupati Wajo ni loro ki massempajang duha. Alhamdulillah engka na massempajang duha. Sebelumnya tidak sholat duha, tapi ada himbauan dari Bupati massempajang duha ni, alhamdulillah. Cocok ada ye. Ya pokok sempajang lima wettu kan isa mana moti makkeda, sempajang lima wettu ko, iyaro duha, iya kongka to mulle papole sempajang lima wettu na sibawa madeceng, tau syukuru itu. Tapi kongka to mulle tambai sempajang-sempajang sunnah, tau liwa syukuru na itu. Na di toje na metta, metta mi mappesabu. Ta dua rakanna tala, oh. Pura majenne, labai nange lakketta, alhamdulillah. To malani wae jenne. Nappa to tetto, usalli sunnata duha rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Bacani Fatihah, ko degaga tapala, rokok ki. Tekanjana. Ko purai Fatihah, degaga tapala, rokok ki. Pekkoni Ustaz, ko de wisseng bacana roko e, tetto siko. Sami Allah. Ko purai rekki dalam de wapala e, sujud ki. De tabaca, tapala bacana sujud, to tudang si. De mapala Rabbighfirli warhamni wajburni, to sujud si. De si mapala i, atetto siko. Baca si Fatihah, purai ro degaga tapala, pakkoni ramatu terru, lettu tahiyamatu. De tapala tahiyatu maka lampe, langsung bawani, asyhadu an la ilaha illallah. Ha? De tu na cocok isellai? Iya, Pak, he. Kerepe kuni sas diga, Pak, jello ku iya. Contoh, Pak. Mattunjuk salat begini sunat hukumnya. Ko diga, Pak, jello tak boleh diganti. Ko diga maki, iya bane, di, Pak, diga, Pak, jello ku. Jadi cocok. Iya to, Pak, he. Dia nama diseleki, tidak boleh. Iya to, Pak, he, na cocok. Saya pernah tanyakan gurutta, kenapa orang sholat harus ini menunjuk? Sampai kalau tidak ada ini tidak boleh diganti. Makanya hukumnya sunat. Toh? Kenapa harus ini? Ternyata hasil penelitian, iya tomi bawa pajjello e, engka ure'na siddi sibettu ati. Makanya Imam Syafi'i, iya ko mattahayyaki, tabe, iya ko makkedaki asyhadu an la ilaha illallah, nilorengi itangnga iya pajjello e, nappa palisu baka Allah itu satu. Nah, namun pun mana rupana tau engka tau wita salat tudani, attahiyatu mubarakat. Majjello tu mabe. Engka toro, attahiyatu mubarakat. Detto wakkeda salai. Makkeda penjelasanna Ustaz Adi Hidayat. 11 haddese'na majjello e. 11 haddese'na majjello e. 10 haddese'na sahih, tidak menggerakkan tangan. 10 haddese'na sahih, tak menggerakkan tangan. Siddimi haddese'na sahih, menggerakkan tangan, bukan menggerak-gerakkan. Itu berpotensi kadang mengganggu toki to, tapi dia wakkeda salai, tabe. Ah, kega paling tapake di sahih, dia siapa kata begitu? Asalan, maknabi matu, asyhadu an la ilaha illallah. Maka tu. Nah, jadi ini saya minta maaf dengan sangat, Bapak sekalian. Tania tu cule-cule ye, tania. Hah? Ah, kalau meloki sele-sele atau apa sih berapa kanja? Tidak boleh. Nah, seterusnya hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yako barakka'na sempajangnge melo icurita, iloni nangi warhamni wajaburni warafa'ni warzuqni, dalleku Puang. Wahdini, patunjukka Puang. Kasih petunjuk. Petunjuk itu ada tiga. Petunjuk pertama adalah petunjuk Allah, yakin tak pernah salah. Petunjuk kedua, ketika hilang petunjuk Allah, maka masuklah petunjuk syaitan. Petunjuk syaitan tak mungkin benar. Selain dari itu, petunjuk sendiri. Kadang kita bingung. Tapi insya Allah, barakka'na sempajangnge, wahdini. Mo kenroki lao, Puang, petunjukta kasi Puangnge, petunjukta. Insya Allah. Setelah petunjuk wahdini apa lagi? Wa'afini. Ayat wa'afini. Wa'afini itu afiat. Ya. Itu afini, afiat. Apa itu afiat? Kadang kita dengar kata-kata, "Mudah-mudahan kita semua sehat-sehat wal afiat." Berarti kalau begitu, tidak sama maknanya sehat dengan afiat. Tidak sama. Seandainya sama maknanya sehat dengan afiat, tidak mungkin berdampingan dalam satu kalimat. Kan begitu? Ternyata tidak semua yang sehat itu afiat. Tapi afiat itu adalah sehat yang sebenarnya. Engka tau maloppo watakkalena, makanja pakkaleanna, makanja matanna, tapi masalah akkalenna, tidak afiat. Turi narekeng mi tau. Turi nami te narekeng. Kero kelesal dan sebagainya. Ini tidak afiat. Mungkin saja ada orang tubuhnya sakit, tapi turi makanja peringeranna, ibadahnya luar biasa. Ini afiat. Empa iyaro ilau, wa'afini. Sesudah wa'afini, wa'fu anni, taddampengika kasi Puang. Itu. Magi nengka iyaro yang hadir tadi pertama, Rabbighfirli, melo dampessiki. Itu tu situ melo dampessi. Itu. Jangan sampai engka sempajang terus, ini teman-teman lebih kengke hadir, ada kesalahan yang kita lakukan. Pencuri saja, kalau dia mencuri terus ditangkap dan mengaku, itu akan ada kebijaksanaan. Itu. Makkutoro idi, kutu massempajang, kan biasa liti paringerrang itu. Degaga pura kitu podang ku masjid Asasul. Makkeda degaga to mulle passukku-sukku paringerrang, pammula takabbere lettu selesai degaga. To sukkuru kong ke 50%, Bu. Namenteri lagi napa kita kabbere, Allahu Akbar, ingerrani manu'e. Lah, dia pernah tamu manu'e nange ro. Iti'e, imega rupanna. Itu. Padahal nang talo masjid dia kayak ngerang. Begitu habis takbir, kenapa bisa terjadi seperti ini? Tabe, itu menandakan bahwa setan selalu mengikuti kita sampai masuk masjid sekalipun. Setengah medika setan ko masjid, Pak. Oh, iya pura waggurui, iya minat de setan itu ya ko bangi tauwe. Madde mana setan itu ko bangi tauwe? Makanya, tabe, iya natu yampingi kongka tau menre bola baru, di biasa mungkin menre bola baru. Nah, iya tu yamping ko to menre bola baru, bangi bolae, toh. Bangi bolae. Tallima tau ci di tengahna, sudu, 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 sudu. Diazani rumah itu. Ya. Aga ro bettuanna bangero, iloi barakkana bange, padduka setang to aga. Makanya ya kongka bola seta-setangeng, suro bangi tauwe, Pak. Ini kejadian di kampung saya. Engka tau matei anakna. De nametta ko tengah benni turing ke makkato-kato. Yuka pintu, ini ka tau. Sampai melapor sama Pak Kiai. Makanya Pak Kiai, coba kita gini, khatamkan Quran dulu, pertama Quran ko bolae. Habis itu diazani. Alhamdulillah. Di pesantren, di pesantren. Turing kening-kening anak metto-metto yase, nah dia pakai tau-tau yase. Jadi ro marasa terganggu, engkani malapor ustaz. Turing kaji makkatto-katto yase, madari tu naseng kanana yang kelinga terri. Ah, coba azani. Habis diazani, alhamdulillah. Ya, padduka setang tu. Ah, iya mi wita makkukkuewe kalellennai, apa iya ro pegawai sarae melo mangaribi nalao bank. Jadi degaga monro masigi'e. Sisoro-soro tauwe. Tabe. Purapi wettu sempajang makanja, atau kapagi, atau puda isa. Madari tongeng tu lennye mana pegawai sarae, Pak. Iya ko lennye ni pegawai sarae sisoro-soro de. Iya ko lennye sapu e. Engka tu makkeda, "Idi na Puang Haji." Makkeda Puang Haji, "De je tu aga wappu aji bawang, Mak." Ikuna. Pura mani lolongeng. Itu bos kan. Makanya itu ko bangi itu makkeda de setangnge. Upana lisu. Asal pura te kamu makkalisuangi pe masetangnge tu. Inaro nengka buku baca percakapan setan itu, aga je muala lokko e. Masigi iye he. Kulo romonro he, onrana makkun risalai he. Kero he, make ga kuro he. Makkeda setangnge, aga wala lokkoro na anggotaku maneng mokkoro. Iya to meloi massempajang, meloi pengaruhi. Makanya aja taherang, aja tu tu salah satu usaha kita, usaha kita nomor siji kutu massempajang pakanjaki paringerangnge, baca auzubillahi minasyaitonirrajim. Terus apa lagi usahata? Berapa ijiji e, sawu sufufakum, berapa palempuri. Makanya tabe imam, imam itu jangan hanya dibaca sawu sufufakum, usahakan juga pakai bahasa lokal, palempuri, pajijiri, berapa i, supaya nisseng kasi kan, mega tu nisa bisa rara e. Iyanaro nengka Ogi lo Mekka, lisu maccurita. Napodangngi tauwe kada lahai, lisu mana pole mana nasa Mekka, la wissengngi nia'na sempajangnge. Makkeda manengka tadi, makkeda pale sawu. Wih, tania sempajang itu Pung Haji. Kedaga pale kede, isuruh palempuri ni. Tapi karena orang Arab pakai bahasa Arab, mereka tidak panas. Wih, nape bisa makan sawu. Ah, maka jadi imang ko to Ogi ki. Ina le, taparapa i, tapalempuri jijita. Toh? Supaya napahami tau, mega toje jamaah makeddo. Cai atoro. Awe. Makkeda ki palempuri parapa de, nakedo sujada lebba. Cabu le ja sujadanna, sujada soli kare, jadi tu rirangka berarti tadi massempajang. Magani korang ki massempajang, iya kongka pallawangenna ro maloang, nolai setangnge sellu, pada-pada sellu'na anak bembe'e ri pallawangenna poppanna indo'na untuk susu ri mana. Inatu namarummuki terpengaruh dengan setan. Nagettani, Pak, pakkite minra, Allahu Akbar. Wih, ini tamana lah, cauni kipasi. Ketonga-tonga koro. Ya. Oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hati. Jadi, sempajang itu luar biasa. Saya berharap, terutama selalu saya sampaikan, ko de to gaga halangan, aja na de to lo mabbere jama. Pak, loki mabbere jama, apalagi ko engka kendaraanta, engka otota, ko mabela-bela masigi, angotoki. Nalebbireng taro otona ko bolana, napa bosi-bosi lo masigi e. Yoloki matu buru na otota. Loki Juppandang, aja lalo na de taleppang mabbere jama. Otota je tolai, na maka je kaja ipe jabari na naleppang. Itu. Oto-oto je, supaya mabbarakka otoe pake makkasiwiyang. Iyami naleppang ko teme. Yasengngi melo passempajang, leppang pole teme. Apalagi ko otota yola, no, maka je kaja ko otota yola. To? Pak Sopir, leppang ko jolo. Saya kalau mau tidur, kasih tahu Pak Sopir. Kenro-kenro matu batal leppang ya, kade iya Ustaz. Iya na leppang ni Ustaz, banni tau. Itu leppang si massempajang. Oto-oto je. De napada ko otona te yola. Maderri mele pau, ipaugi aji i. Aja ka. Makkeda toni te pacecere sapiri. De napau kasi turi mamakku. De nanulle perreng kapang. Napodangngi. Pak Jambang. Makkeda sapiri, ka pacecere sapiri. Ai, perasaanmu tu. De nakasi nama. Sikomo jalanna oto we, de nanulle perreng. Pas sopir motoro mette jolo kaseddi mabbau. Makkeda penumpang, "Perasaanmu miatu." Makkeda memang adende bomi jama makkeda dede. Melo ka podaki makkeda, usahakan sholat lima waktunya, usahakan dengan berjamaah di masjid. Insya Allah, aga tona tu angke'na masigi ipakanjaki, ipaloangi, itaroi AC. Ko degaga lo mabbere jama. Itu. Apalagi kalau ki mabbere jama, idi anggota majelis taklim, tabe minta maaf, Budi. Adakan kegiatan sudah maghrib, apakah satu kali satu minggu atau dua kali satu minggu, mangaji, magguru ki mangaji, sappa ki guru mangaji, apa engka mupa kapang ko de nissa mangaji? Aja mo tapi limatta, tapi bisa tu. Makkeda engka mupa ko de nissa mangaji. Ai Ustaz, masiri na lo magguru, Pak, matoana. Daripada de kata masiri ko makate matoa bami de nissa mangaji. Coba, Pak. Saya pernah diminta mengajar anggota majelis taklim, oh, Pak Guru mengaji ko dara wette. Make ga makkacamata, pura sina pakkue. Terus, saya alhamdulillah 12 kali pertemuan, yang penting ada kumattonga-tongaki, setiap pertemuan hanya 1 jam, dua kali, apa, 12 kali 1 jam, insya Allah. Ternyata alhamdulillah. Yang penting lo mukki magguru. Aja tamasiri, Bu. Bahaya tu ko de tissa mangaji. Mega tau manenna masessakana saba de tissa mangaji. Tapi coba kalau maciki mangaji, mega wedding ipagau. Ko tami ramalangi to mangaji-ngaji, wenni Juma to mangaji-ngaji. Maderring kata napassakang anak. Lo ko magguru mangaji, berapa ciko mangaji? Makkeda puna, kita ambil dulu mangaji. Olehnya itu saya minta maaf dengan sangat, sebagai kesimpulan bahwa inti daripada Isra Mi'raj ini, insya Allah kita berharap keberkahan dunia akhirat, as-salatu miftahul khair, itu sempajangi paggoncinna sininna decengnge, tapakanjaki bati tajamai. Aja sekedar dikerja, sekedar apa namanya, menggugurkan kewajiban. De itu lelonga barakana, ko makkeda yang penting purai, sekedar menggugurkan kewajiban. Ai, digaga lolonga. Leppa tongeng bangeng retta, tapi coba gare, tattongeng-tongengi massempajangnge. Iya ko meki mega to mattongeng-tongengi massempajang, termasuk yang rajin bertahajud. Magi to mattahajud e, nakkattai tengnga benni, jangankan bali bolana, mosi deppena de to nissengi. Magi, tania metto bali bolaku pamelo pitang, tania to beneku, tania anakku, idi metto ni wakkattai Puang. Keikhlasan orang yang sholat tahajud itu luar biasa. Mudah-mudahan menjadi hikmah Isra Mi'raj ini, engkani matu pada lo masigi Budi. Insyaallah. Ya, bapak-bapak juga lo ni masigi, Pak. Mabbere jama, itu namitta. Pura Isya de ni, aja mu tabbenni. Lesu ni. Pura mangaribi, makanya to mangaji-ngaji. Wenni Jumat Yasin. Kalau di Sidrap, ramai itu masjid malam Jumat. Ya? Kenapa? Perintah bupati. Setiap malam Jumat semua masjid harus yasinan bersama. Bahkan guru itu diminta. Guru harus datang ke masjid mendampingi anak-anak. Nappa lele jokka-jokka, mita. Nika digaga. Alhamdulillah, maruwa masigi. Jadi mudah-mudahan mabberaka tekkoe, sikoni rukapa taddampengi ka kong katassala, dina sicocok menurut pemahamatta, assempajakki, assempajakki, ini tu boko kaminang madeceng bawa seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin.